Selamat pagi kawan. Aktivitas kita menerak kayu jati di Yembang dekat Grand Clip. Tuh ditujang lu mang biasa mang. Abu, terada sih wulu ngau. Tuh itu ya. Os, Jangan juga yo. Untuk. Sebenarnya 5 cm tadi sih. Ada betul. Untuk apa dong? Berarti 2 meter gasol. Oh. Itu kok. Mau ini deh, masuk 2 meter gasol. Aman. Ini kok itu orangnya dari nyerang ngomong-ngomong. Itu. Oh, di situ kan ya? Baik ini kencang nih.
Dia ni dah muntah pada air sing potong ya nah. Itu di dalam. Itu di dalam. Itu kan di dalam. Ewan. Kau ngobah. Ah.